La máquina de soldadura orbital Tate es esencial para líneas de producción de alta precisión, como paneles solares o sistemas de vacío. En estos sectores, una unión imperfecta puede comprometer la eficiencia energética o provocar fugas críticas. Con Tate, obtiene soldadura sin porosidad, con documentación digital y sin necesidad de intervención manual. Fabricación limpia, continua y confiable. Contáctanos hoy y lleva tu proceso al siguiente nivel.